tongna lukro khan hai nong lam sogo the boys of Tipra channel mo tini sing kaisa mungya kamini kaisa blog ni kaisa kamio sokpajak kamini mung kangkai Raihamsa Kami hingka oro chini borok tongo hingkai oro khoroksa sing sakrajak mankha bwskango ang tag bono sungnai bahai tong anti nang kaham de tong okay nini mung mangkha anti nini bumung sagari ha Polaiti okay okay hingkai nang sangda tong nang sang tong oh nini boys lem singpikna anh bây giờ tham gia na anh mang ra Tiap bữa sao? Oh, tiap torong na ito na. 73. Okay. Hengkay, nung to tiap 73, eba tiap turbo sa wandi ko bakhe. Hengkay, nung batar di mai. Mani maya. Manyakhu baca. Asubo surung thampure. Tiap bữa sao? Oh, tiap torong na ito na. 73. Okay. Hengkay, nung batar di mai. Mani maya. Manyakhu baca. Asubo surung thampure bata main pia. Manya. Oh, okay. Abo sekarang ni abo sekarang ni amolo po apo maya ne. Manya. Aka bo busy pia ipep tu sarkar bo ropa mampia. Mani mampia nung simdet mani mampia. Nung apply kimde. Dorgostoro ru hador gostoro. Bata ridihiye nung dorgostoro kimde. Riha. Apa maya? Maya. Oh, dorgosto ke ha? Are po maya. Oh, okay to belewan masingsa. Hingga nang tabuk batar semaya hingga nang bahaya sasung tuti nang bahaya aju cai tong temakai temas samung kai. Ha? Hai regalo cha tong na. Regalo kai. Oh. Nong mai tong pio mai kema. Oh, hugrok kimo boy tema kimo beke. Cha tong na. Kosto kiene. Oh. Tak le buk tong chính cha. Oh, abron sai tong hana ne. Na buk tong tak le buk chính cha. Okay. Roni nong ni neta tong penya marok nong abo kamini nong parani. Abo neta role phaye nong no bata mane ma poto lam manet ma khe bata maine abdi marok mohabo ବ୍ୟବস্থা kheye de. Ke hapo khepini kroi. Kaya. Okay, bonong parani abo leader no mas hanai na ne. Spong hala ta leader nong ni ro. Sada kunja pot. Sada apa na? Oh. Main ini ada bung pot siapa? Sapor rumaya. Ini ada. Oh, renai sesta makane abo to bura bercing kata abo kuna party ado. Party bay abo kustam kare bura bercing ka mas manna abo haisi niyom sido. Ka abon bagai. Rumai ko de. Abon ta nong na ni bagai samung khane krik na. Ni bagai abo tikhle nema lain nema brokering to khona na. Are de. Eh. Okay, bele hambai do. Lukurong no nukuna biskango sini khoroksa sakrajek belai kheno sesung jak tongjawo phiaba bono naikini khainai eba bini bagai basa oni abor khir ki himne ro kurina haini bagai tini bo 73 years sing phano bo batamana tongmane abuni right ni bo yok jak tongo hingkai amsaini sini oro je leader tongnai rok boni mokolo moklaitin nei amusungo sudi leader simia tei amsaini eba blog eba besik kusu thanang bino batamane thinibo abrok ya prisei like hamnai anai tono nukorong nai tinu mo hekeno sini kamiam jai beser basro sini tipra rok ni bisingo mo hekeno kabang maman therong mayang tongbejo engkai tekesang mona paithu sangna thang tong nor khani di or tuile bahai tui de man tho tui man tho ya tiga khayo tiga ni tui ni gari beri phayo tiga phayo engkai abo tui ri pheke okay khana nor takuk song khana nai tong rukorok borok tiwai samaya belekno oma hatai kujugo bla hani bagai nai tong rukorok tipra rone kepal tai buphuru tui rog available khai lamorok ham khai batorok manai bata bersipur batorok available khai manai tirok buphuru manai tong kaham buphuru ma tongnai nok kaham buphuru ma tongnai abo tai besik balno seme ko sini Hadophani Tipra Hadophani bor lukurung ni tali khatam tong sing takpan salimia wan sujane kok beleke tongo ma herno nugoi nai to ni soi sing mo hekene beser kabang masini boni
tomono chung tikle phunuk tongo nai tunu suwi nur chino cheno belai belai hambai.